Danas was vodim na penjanje sa mnom u FKS Badza. Salu Milja, idemo! Znaš, moram dobro eliminisati bureke i svu hranu koju jedem kako bi vam pružio preporuke. Uvek započinjem svoj trening prolazeći horizontalno kako bi poboljšao izdržljivost i navikao se na hvatanje pri penjanju. Zatim radim staze razvrstane po nivou, do sada idem do 2+, što odgovara početničkom nivou ++. To je stvarno cool sport i koristan za sve delove tela, zahvaljujući kojem više nemam bolove u ledima. Ne zaboravite piti vodu, donio sam svoju bocu sa kapsulama Water Drop, jako mi se sviđa ukus, a izgledam da se i Djokoviću sviđa, pa sam morao probati. Kada završite, istežemo se, što je također važno kada se bavimo sportom, pa ne propustite nijednu priliku da se pravilno istegnete. Nadam se da vam je ovo dalo želju da probate naponema. Ovo je stvarno zabavan sport i za djecu, tako da je tokom zimske sezone odlična alternativa za kretanje unutar prostora.